Wspominanie mojowego fajrowaniu. Wiecie, za starej Polski to ci wszyscy się hatrusili, co by ten 1 maj to było święto. Już po II wojnie był ci ten dzień na czerwono nacychowany. Kialejno, łobalili komuna, to zaroski zmachlowali blankińsze święto, to ten 3 maj, ale tego 1 nie wyciepli blank ze kalendarza i no na tego Józla robotnika przemianowali. Tak choby nasz Józel nie był fajrowany we marcu. No ale ja chciał dzisiaj napocząć od Adama i Ewy. Dawniej to się deptało w pochodzie, Forwajmarszu ze fanami, ze knipsniętymi Marksem, Engelsem, Leninem, jeszcze z naszymi Morusoma, Markierantoma. Nie skorzył zaś byli roztomajte muzyki, tańcowanie w tym panaziętkowym parku kultury. I ocka piwa było krupnioków, albo inszych wuszczów, tela, co bez takiego hacharstwa jak te roski. Nie idzie pedziec, a u nas we Chorzowie żadnej srokszy haj ani we 1, ani 3 maja nie ma. Z SLD-oki to się wele denkmalu powstańca ze fresą Ligonia spichną we 1 maja. Zasik te, co enty strugałem i do elementu zaboczyli, że dawniej tą pali na szpicy bez sołkowolka w Chorzowie, trafiają się we Barburce, ani skorzy depcą ze szandarami na koniach, podginał ten sam denkmal. No ale nie ma co wynokwiać, tak by tak 3 dni fraj idzie wodedychno, a kejną jeszcze Klara Gryfnie oświeci, a trześnie punki kasztońce na boczną kwieść, towari i próżne portmany we kabzi nie zawodzą, a i ślepia idzie na gryfnych półsitkach, szykownych łogibach i szwarnych cyckach łobieźni. Bo to przeca wiesno, kiera i starego pryka poradzi zbamuncić. A mnie się wspomniało, jak to dawno temu na wiesna mój kamrad Jorguś ustał kurzyć. Nie był jeszcze żeniaty i szpacerować był kejsik ze swoim lipstą po lesie. Kiedy się już mieli deptać na zododą, Jorguś się ją pytał. A moga jeszcze ząść docia? Szluknęliby mi się zdziebko kafeju, albo co? No ja mogę. Teraz, co byś mi nie skorzy we prykolił, cygaretów nie kurzył. No i dalszy o tym moju. Kejsik nie tak dawno temu nazo, ten miesiąc inaczej się napoczynął. Bo czycie jeszcze ta śpiewka. O kochany kraj, umiłowany kraj. Albo jeszcze inszą. 1000 rąk, miliony rąk. Wszystkie je wiskali. I niech mi żaden berów sam nie fanzoli, co było blank inaczej. My wszystkie i dziecka i ojce ich w to kejsik wierzyli, co no mogę sam we Polsce, a ku temu i sam na Śląsku być lepszy. A i że po tym całkiem przeciepowani, no, że Polski do Niemców i nazot, po tym tajlowaniu, hatruszeniu się wszystkich i o wszystko, będzie entlich pokój. Nie będzie już zwady we familiach, kiedy jeden bracik bedinowo we Wehrmachcie, a drugi zaś na łopach przykwansko się we 45 roku na ruskich pansrach. Roztomajcie ci to u nas było, dawniej. Teraz co już po II wojnie fajrowali my na całki Karpenter 1 maja. I chociaż ten frajer, ten kajnikaj, teatr wysztudierowali Amerykony we 1890 roku, kiedy sami mianowali go szumnie Międzynarodowe Święto Ludzi Pracy, wszystkie oszklivce te roskie od 20 paru lat napoczli godać i że to było ino za komuny. I tak się miarkuje, że wtedy my jeszcze bez wazeliny Amerykonowi do zadku, jak te roskie nie wlazowali. Chociaż tak naisto, to ten całki romraj i fraj od roboty oni wtedy wypokopili. Styknie, co mamy święto, a fajować to my poradzimy, a że poradzimy. Bo my mamy festelnie radzi te całkie fajowanie. Za starej Polski to ci wszystkie się ratrusili, co by 1 maj to było święto takie jak u Amerykanów. Ale roztomajcie to też bywało. Przecież już we 1 maja 1905 roku kozoki carskie policajty rozpieprzyli taką srogo demonstrację we Warszawie. A w 1906 roku zawarli we Hamburgu aż 6000 chopa we Hereszcie skuli tego 1 maja. Wspominacie się jeden taki rok, to ci dopiero było fajrowanie, a że fajrowanie samiuśkich i no tych niedzieliczek i roztomajtych świąt było ci od 1 maja aż do Bożego Ciała całki tydzień, całkie 7 dni. Bo czycie kiedy to było ja? To było we 2010 roku. Ludzie roztomie, przez takiego fajrowania ani Amerykan, ani Niemiec by nie wstrzymali, licz kiela idzie tej gorzoły machmolu i zajli piwa wysłepa. A Polok ci poradzi. Polok musi poradzić, bo Polok
Jak ci to godał jeden Rus, Alosza Awdiejew, który się sam do nas do Polski przygrudził, jest ci tak już genetycznie nasztalowany i że bez gorzoły to ani dziecek nie poradzi robić. Polok ci do robienia dziecek musi mieć 3P. Wiecie pozór. Po ćmoku, pod deką i po halbie. A razinku to my się teraz wartko wryje tej Unii Europejskiej, jeśli tam w tej Europejskiej Unii już po tych paru latach dicht poradzą spokopić, wiele my na ich do jednego hertonia ślejemy, dom wam bajszpi. Dejmy na to taki Japoniec, albo inszy, co to mote szagę ślipia. Wydul do taki istny liter i zarożki świetnie w kalendarz. Nie ma Japońca, nie ma żadnego problemu, prawda? A Polok luchnie tyż liter na łeb. I tyż można wykopyrtnie. Ale jeszcze do imentu nie świtnął. Łączy dopiero medikuje. Kajby sam jeszcze jedna gryfno halbecka, albo i dwie spaczeć. Latoś też dziebko inaczej, chociaż przyleżytość do farejowana tyż ci mamy hobyru z Wansków. I że ten rok to ci nie wszystko chlapło na szlustydzi, bo we piątek jest 1 maja, a we niedziela dzisiaj 3. I sami się wróz wspomniał jeden taki fal, który mi się na isto przytrafił. Zadawnego pierwy, jak robako jeszcze we werku, kiedy się huta Kościuszko mianował, razinku trafiłych moich kamratów i pokwanskali mi się do kupy do Pietrowej gospody na takiego maluśkiego sznapsa. No i jak ci to mamy we zwyku, ten jedna laga, ten drugo, trzecio i zasi głodnowa, ten jedna raja, ten drugo raja, a że więcej grzechów nie pamiętam, to czyż nie za wszystkie żałuję. Ziebko zetrwała sztułowski, jak coś ich nie gruchnie, jak coś ich nie tąpnie, jak ci nie dupnie oby ze karbidowi. Gawsa się, a sam ze tego dynkmala, wiecie, tego, który styrcy w lewerku życiom do chorzowskiej masarni, ślazuje ten powstaniec śląski, który mo fresa od Ligonia, chorzowskiego Kowola i Smelcyża. Jest, derku, siedzi, no rychtuje się 4. powstanie śląskie, bo dajcie se pozór, zrichtowali tego powstańca na przymo mojego werku, co był on pieronem sztram wachował ta pierwej kielnik schity. Tela, co on się tak festenie, sakramencko zamamlasił i że mu spodek i hola cołkochuta zachachmęcili, a do kupy śnią to jeszcze ta nasza masarnia. No to dźwierza, i że z kuli tego musi być 4. powstanie i tela. Nic ino czagiwery, rebuliki, pistole, kajze, chlewiko, leo spode wąglo, skludzić do dom, bo można być richtig gorko we Chorzowie. I sam ci mnie moja Elza łocuciła. Wstawaj mi sam zarożki, ty giździe stopieroński, bo sam buncok maślonki, giska na zeltra i ustuń śpiewać na corki karpentel. Do bytomskich strzelców wojsko naciągają. Na te rożki z większej sorty, bo jak wyglądali dawniejsze pierwsze moje. Kole każdego werku gruby belekaj zbierali się ludziska wysztyglowane oby wicewerty we Boże ciało i rychtowali się na ten pierwszomojowy pochód. Te fanki, obrozki już w przodzie byli narychtowane. Na przodku dmuchocze, roztomajte dam w kapele, które miał każdy werk, każdo gruba, a nie godo miło konstalu albo azota. Ze wszystkich zajtów miasta napoczynali dać te pochody, a że do Wolki, kaj od poczty napoczynał się narychtić ten pierwszomojowy pochód. Kolebanku, jak to dawni go dali dropaczu chmur, na drugiej zajcie stoła już 3 dni przodzi narytowano tribuna, na której styrceli te najważniejsze anglibery ze miasta. A pochód szał i szał, bo tak poprawdzie nie trzeba było nikogo naganiać do tego. To to było święto. I niech mi sam też żaden nie bamąci, bo joginał bocza, za jaką uciechu my, młodzioki, deptali na ten pochód. A nie skorzy, kiedy wszystkie fany, szpruchbandy, transparenty, te ci obrozki wszystkich świętych, co jogodą, tych, co dom to ta szykowno dostatnio, srogi fest demokratyczno, Polska ryktowali, ciepli przyjadwiscy na autok, deptali mi kaj w to chciał i mógł. Jedne szli do delty, mailowe, albo do naszej, na kafy, lampu z wina, albo zista, albo do szarotki na lody, insze daj na łobio do Magnolii go plany związkowca, czy do Bałtyku. Godo się na obiad, ale każdy wiedział, i że tam idzie się trafić ze kamratami i richtig nie jeden sznaps szluknąć. Przeca to pierwszomajowe ludzie to byli naisto podpory baru. No jest nos sam poruch.
A po południu na odwieczerza, że do nocy bajstowali mocka uciechy, szpasu, zabawy w tym naszym ponaziętkowym parku kultury, idzie powiedzieć, i że ci jesteś ziepko tej kultury było, a nie tego hacharstwa, co jest sam dzisiaj. Eugen z Pnioków.